Bōk ṇe ej 840. Jikin e ilaḷọk jide. Ilaḷọk jide. Ilaḷọk jide rein ewōr, intoro, kariau rein illa. Ḷọk jibwe lañwal men men wōt to. Kar rakin jook kak sopen e kōn awal ṃosṃos men e. Kar rakin ḷọk jikin bwe en ajeñño wōr bwe en tola eo ijeñño jibwe kọrkọrọn pen e. Aro lakap ipen tala ḷọk jid, wi, wōḷwaan epād kọrkọrọn toñi. Kọrọn to, aran kọrkọrọn pen e. Pād ilo ro rein waṃurin in tala, tọọr epād soso sopen e ar. Ella lula ro, last rein, ara supen e. Ibwe ñe iba. Ya. Ien, ya, kōpañ. Minjañ in lakap, ko illa epen aṃ kọlin pijjo ko kōpañ. Tari kōn mero bōrtaan minjañ illa epen aō kọlin pijjo. Jepḷaak kōn bwebwe ria men e. Tari kōn wata rakan. Kañ laru tar pād eo minjañ in pāle. Eo pād. Jọban iba eo wa. Tar pād laru eo rein ipād tala wei. Pād ṃōṃ ṇe pād wūjik tok kōn uiaro rein ṇo. Min ṃajeḷ lok luak kita ie. Bwe ṃōj kōban. Iakin kijañ ṃōṃ kōban juon, ak bwe rein ro rej ia. Bwe wa iba ij eo bwe aro rein ṇo rekōn kūtọọr, kajkauwila ero, bwe ṇa pillat. Rekōn kabwebwe ero, iien bwe rekōn. Wōl men iar kōn wāto kōn aṃ, wōl ṃosṃos men. Noon iep. Tari kōn bwata, bwata bwe iar kōn wūjik kōn aṃ to. Ikōn boñti kōn mēr tia wōl wa kōn inta bwe ñe iba. Tari ae inta bwe. Ñe bwe kōn juon bwata ño, etar kōn bwata ño. Tar sa kōn jula pirian ñon kōn illaar, kōn illaar. Tari kōn illaar, illa jula, jula bwitto. Me kwōn sikesik melellọ. Aia tinin noon iep kōn ānin enjet. Bar bwe ānin enjet men kōn. Aia tinin? Tinin ar baj ie. Eo ar bwe ānin men, ānin men bwe ānin kōn bwe wia ṃōṃan armej, ṃōṃan maan, ṃōṃan ikōn bwe ba ibuktok ko anjọ, ij wiaḷọk ṃōṃ eo ijo. O, ama ibuktok eo, abwe, eo ijo la. Jota armej ba bwe tinin ṃōn wa, jota kak wōk la. Ānin kōn wōk wōk ilo. Mek jāni. Ama noon iep kōn wōl ṃosṃos.